Urakoze gushika ngaha, mutama we, mutwa mutware we. Je narumvirize kuva kiri iminsi yose ngo mujyana ivyo nibiki ku musozi wa Barumwe. Iriga muri ibaye yampaye isuka. Umviriza jewe, nimba nawe uri umutware, ugenda utware hariya iwawe. Jewe urugo rw'iwanje ntegerezwa kurugera. Umviriza sha, je ndarugera uko ngomvye jewe. Umviriza mutama wanje, wewe mutware, ndagusavye untabare. Umpanurire uno mushinga ntahe. Iminsi yose arafata imbuto nari nateguye kuzotera, akaca yirengeza kuwepfo. Mukama, jewe ga yemwe, nza kubigira gutega? Bikira Mariya mawe, aha yarengeye kubiharagara nshora. Yampaye isuka ivyo ga wa mugabo, ntubona ko ivyo vyaheranye n'ikinjana ca 20? Uriko uratumara amazi twebwe abagabo. Gerageza wumvikane n'umupasoni wawe, mujye inama n'ingingo sha, n'abandi bameze nka wewe bahafatira akarorero, hanyuma bikebuke. Erega nta kwirirwa mwirukangana ko nk'ibiserebanya. Aho ntubona yuko hagize ko wubaka urugo rw'iwawe, iminsi yose wigira nk'umuhimbi? Urakoze mutama wanje, nukuri ntubona ndakubarirega mutama, hoba abagabo shaho. Nico gituma kuva kera narindi bamye bavuga ko hari abagabo bamye bamama. Murakoze kwa mama ntuze weya, Imana izibahezagire. Ntubonaga mukama, Imana ibaje imbere, Bikira Mariya mawe. Ikindi Media.